Hola, ¿qué tal? Hola. Yo soy Nacho. Hola, ¿qué tal? Soy Eneco. Álvaro. ¿Yo? Encantado. Eneco. Nico. Yo, Nacho. Eneco. Álvaro, aupa. Un placer. Toco Nacho. la funda de la guitarra. Qué bien. Ajá. Y nosotros somos... ¡Sniffers! Somos un grupo de música folk variada Algo así. que mezclamos un poco de estilos desde celta, influencias árabes, de la península ibérica. Sí, un Y poco lo que desde- traemos cada uno, ¿no? En plan de nuestros gustos, De no sé, nuestras lo que hemos ido estudiando. influencias. Sí, nos conocimos en Salamanca, estudiamos todos ahí en la universidad. Y bueno, empezamos el proyecto de Sniffles hace 6 años ya, Sí. que no ha pasado poco Sí, tiempo. ha llovido, sí. Y bueno, el tema es que hicimos un parón después de que terminamos la carrera y ahora, unos años después, nos hemos vuelto a juntar en Barcelona. Así que estamos recuperando el proyecto y Pero somos todos burgaleses, De Navarra y de Valladolid. Así que a tope. Pues eso, que tenemos muchas ganas de tocar en el Arpín.